ngan an iya ikakaparehas, waray iba kundi an heroe han aton probinsya, Honorable Maria Fe R. Raponda, Tokri Maestro. Once again, an sayon korista, waray iba kundi Honorable Pedro Ramara, ngan an iya kaparehas, waray iba kundi an aton heroe han aton probinsya, Honorable Maria Fe R. Raponda. Tagi tayo ng palakpakan. Wow, grabe daw an pagkinulam. Damo nga salamat, Honorable Ben Ramara, ngan sugad man han aton mainugupon nga heroe han aton higugmaon nga probinsya, Honorable Maria Fe R. Abonda. Tagi-tagi hin mapaso nga palakpakan. Usa pa, usa pa nga palakpakan. Another. Damo-damo nga salamat, Congresswoman nga gikan ika ha Barangay Cadian. Okay, so before kita kumadto han another pair nga ma-assign pa hin kuan, sa karuyag ko la kanina i-correct aton pag-acknowledge. We have